baengh orn nyei mienh muoz daaih duqv buangh loh, zorqv yietc zungv mienh muoz doic. Ih ndorm naaiv jietv siec ndorm ziangh hoc lengh hnangv muoz doic. Mingh nziaauc gauv, lauh haic mv duqv buangh gauv aqv. Butv in naaiv mingh nziaauc daaih gauv naaiv. Camv hnoi mv duqv buangh doic. Leih go mi'aqv. Yiem nitv fatv doic aqv, yie jiex huaav mi'aqv. Daaih California naaiv go sutv, muoz doic. Za'hec duqv daaih nzunc hnoi. Zuqc ziex lengh hnoi buangh doic. Za'gengh mingh wuov gauv wuov. Lauh mv taux ninh biauv-nqaang ndeic aqv, mangc gaax mingh taux mangc gaax baac hnoi mbuo fioux gorqv-miev wuov ih zanc gaax haaix nor. Mangc nzoih ga'naaiv wuov mingh mangc gaax. Guaa yietc hlopv hlo naaiv ninh gorngv mbuo. Hnoi mbuo zuangx guaa zuangx dongc wuov muoz doic. Meih mbuo haaix dauh nyanc ga'maeqc, oix nongc guaa la'haaix, a'hmuangx ninh gorngv ninh maaih nor, mienh muoz doic, yie gorngv jienv naaiv deix meih mbuo buatc aqv. Ndau wuov, meih mbuo oix nyanc naaiv, korv daaih lorz yie duqv, lorz gauv yaac duqv, haaix dauh maaih gauv nyei phone fai mv maaih. Wuov, ga'maeqc guv nzengc nor, haaix ninh gorngv, mba'hnoi mbuo zuangx wuov. Ok, mienh muoz doic caux jienv mingh gaax maah. Za'jangv taux ndau ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv. A'ndorm maaih lungh mv njang aqv daaih aqv. Daaih gau nyutc cuotv daaih yaac mv gaengh taux dorngx, se gau go fai fatv naaiv mbuo ganh hiuv, mienh muoz doic. Jangx yaauc diuh aac. Janx zorc jauv, mienh muoz doic, mv hiuv loh. Ga'nyiec maaih diuh aqv, mv zeiz? Hiuv nzunc hnoi naaiv duqv mingh taux lorqc. Funx jienv gan ga'nyiec diuh nor mv baac mv hiuv. Mienh muoz doic gaax nqaeqv, zoux duqv mbu'ziex diuh, yietc i buo biei biaa diuh jauv aqv. Zanc-zanc zorc nyei jauv yiem. Yiem diuh nor mv duqv cuotv nor, mienh muoz doic. Gorngv yiem zuqc ga'nyiec diuh naaiv, cuotv diuh naaiv duqv mingh taux haaix lorqc. Sueih jienv mingh mangc gaax aqv. Hnyangx duqv nzunc aqv. Miuc-ndiev la'kuqv mienh mv hiuv duqv nor, mv jangx nzunc daaih leiz. Ga'nyiec gu'nyuoz ninh jauv mingh mv haih cuotv nor. Zuqc mingh taux dorngx nor jauv mingh gapv doic wuov ziangh duqv cuotv nor, mienh muoz doic naaiv. Ninh zoux jauv nyei cie. Zoux diuh laanh mbaeng hiuv lorqc, naaiv camv laanh cuotv fai nor hiuv lorqc. Ziqc bouv lorqc, mienh muoz doic. Ga'naaiv bung nor maaih buo diuh. Huaav bung ninh mbuo soqv bieqc daaih maaih i diuh hnangv daaih naaic. Nzuonx deix ga'naaiv. Ih ndorm aqv, gaengh ka'ndau yaauc nyei oc, mienh muoz doic. Ih hitv naaiv laangh laangh oc. Gaengh ka'ndau aqv. Yaauc nyei. Taux huaav gauv wuov gaax zoux nyungc nyei loh, mienh muoz doic, camv hnoi mv duqv buangh doic daaih. Lauh lauh duqv buangh doic hnangv. Ih hnyangx naaiv weih mv gaengh yuoqv ndongc haaix oc, mienh muoz doic. Se weih, weih mv nangc yuoqv. Nziex mv nangc yuoqv maiv laaix hnyangx naaiv. Zungv bieqc 7 hlaax daaih niaa. 8 hlaax 9 hlaax liuz ninh namx deix mi'aqv lorqc. Ih hnyangx naaiv weih yaauc nyei oc. Baac hnyangx naaiv se ga'maah mv deix camv naaiv baeqv, baeqv lengh, baeqv lengh nzengc loh, mienh muoz doic. Ih hnyangx naaiv yaac baeqv nyei, mv baac se mv ndongc haaix. A'hnoi nyei hnoi wuov se laangh deix nyei oc, se mv daaih yuoqv. Ih hnyangx naaiv weih douc duqv jiex lungh ndiev nyei. Deix jauv naaiv lauh loh, ziangh ziex hlaax nyieqc mv taux loh. Deix jauv naaiv yiem naaiv เลข 5 naaiv. Jiex diuh, jiex diuh liuz, bieqc highway 4 liuz, cingx daaih taux gauv wuov muoz-doic naaiv go deix nyei. Fatv loh naaiv. Nyutc dengv jienv m'zing loh, mienh muoz-doic, mv haih fungc zoux loh. Ga'naaiv nyutc dengv ziangx dingc m'zing. Mv maaih lauh taux taux laaix, mienh muoz-doic. Mv lauh taux taux gauv wuov, mingh nziaauc dangh gauv gaax naaiv. Nyutc ziux jienv mangc mv nangh buatc jauv loh, mienh muoz-doic, yie naaiv. Mienh muoz-doic mbuo mangc buatc fai mv buatc maiv miuv loh. Yie naaiv aengx jienv nyei. Siau aqv. Mangc mingh hnangv. Mangc mv buatc jauv, mangc mv buatc jauv. Dengv jauv, lungh ndorm mbuo hitv naaiv daaih naaiv oc. Mbuo mingh zuqc mbuo hnoi cuotv wuov bung wuov, mienh muoz-doic, naaiv ninh dengv jienv mbuo m'zing mangc, mangc mv nangc zien nyei. Nor, aengx dengv jienv aqv. Naaiv fungc zoux muoz-doic hungh jaa sic nor, daaih zuqc dengv, daaih zuqc dengv aqv. Naaiv zoux henv aqv. Nor naaiv, ziux ziux hitv deix duqv yuoqv fai mv yuoqv, ih hnoi mv duqv mangc wuov. Ninh naaiv 8 norm ziangh hoc loh, mienh muoz-doic. 8 norm ziangh hoc aqv. Zuotc diuh jauv daaih. Norm dorngx mv nangc zaeqv loh, muoz-doic, mv nangc ziux m'zing loh. Mienh muoz-doic, yie buangh mbuo nzengc njiec naaiv loh, mingh huaav gauv wuov. Caux jienv mingh gaax haaix dangh, taux huaav gauv wuov zoux haaix nyungc mv hiuv loh. Camv hnoi mv duqv buangh doic nor, mingh taux zorngv maaih nyungc baav, zoux hnyungx yangh yie muoz-doic caux jienv mingh mangc gaax maah. Aa, yie jauv njuotv gormx fungc mienh muoz-doic. Njuotv nor naaiv. Geh mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Bun meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zei maiv naanc. Buangh meih mbuo dinh norm คลิป oc, baengh orn nyei yietc zungv mienh muoz-doic aac.